Hei, ti'n cael dy brechlyn MenACWY heddiw yn dweud ti? Dwi'n cofio cael fy un i 2 flynedd yn ôl, yr un pryd a phawb arall yn fy nosbarth bron. Mae'n brechlyn effeithiol iawn sy'n cael ei gynnig am ddim ym mlwyddyn 9 i bobl ifanc 13 ac 14 oed yng Nghymru, drwy'r ysgol neu'r feddygfa fel rhan o'r raglen frechu genedlaethol. Fel arfer, fyddi di'n cael y brechlyn atgyfnerthu 3 mewn 1 i arddegwyr ar gyfer tetnws, diphtheria a ffolio ar yr un pryd. Does dim angen poeni amdano. Bob blwyddyn mae dros 500,000 o bobl ifanc yng ngwledydd Prydain sydd yr un oed â ti yn cael y brechlyn MenACWY i wella amddiffyniad rhag clefyd meningococcal. Mae'r brechlyn yn helpu dy amddiffyn rhag 4 o'r 5 prif grŵp o facteria meningococcal, sef llwydr ymennydd A, E, W ac Y, sy'n achosi llwydr ymennydd a septicemia. Mae llwydr ymennydd yn gallu achosi twymyn, cur pen a chwydu, ac os na chaiff ei drin, mae'n gallu arwain at sepsis, sy'n gallu niweidio dy organau hanfodol yn ddifrifol ac achosi marwolaeth. Mae meningococcal yn glefyd heintus, ac mae'n gallu cael ei drosglwyddo rhwng pobl drwy beswch a thisian yn agos at ei gilydd, a thrwy gysylltiad agos. Mae pob brechlyn yn cael ei brofi'n helaeth i sicrhau ei fod yn ddiogel, yn union fel yr un yma. Mae llwydr ymennydd yn gallu effeithio ar unrhyw un, ac mae pobl 15 i 19 oed yn fwy tebygol o gario'r bacteria heb iddyn nhw wybod. Mae'r brechlyn MenACWY yn helpu i dy amddiffyn di a phobl eraill o dy gwmpas drwy leihau lledaeniad y bacteria, sy'n golygu bod brechu'n bwysig i bawb. A dyma ti, welai di wedyn! Mae'r brechlyn yn cael ei roi fel pigiad cyflym yn rhan uchaf y fraich gan weithiwr iechyd proffesiynol sydd wedi cael ei hyfforddi i wneud. Bydden nhw'n gofyn os wyt ti'n barod yn gyntaf, a bydden nhw wedi gorffen cyn i ti sylwi, oherwydd dydy llawer o bobl, fel fi, ddim hyd yn oed yn teimlo'r pigiad. Beth wedes i? Roedd yn hawdd yn doedd? Fe ddywedon nhw wrtha i a gallai deimlo sgil-effeithiau, fel cur pen, blinder, neu ychydig o boen, cochni a chwyddo ble ges i'r pigiad, ond bydden nhw ddim yn para'n hir. Wnes i ddim teimlo dim sgil-effeithiau mewn gwirionedd. Mae'r brechlyn MenACWY yn cynnig yr amddiffyniad gorau yn erbyn llwydr ymennydd a septicemia, ac roedd ti'n helpu i amddiffyn dy ffrindiau a dy deulu hefyd. Ond hyd yn oed, os wyt ti wedi cael y brechlyn, mae'n dal yn bwysig gwybod beth yw'r arwyddion a'r symptomau, gan nad oes yr un brechlyn yn cynnig amddiffyniad 100%. Reit, welai di ar ôl ysgol! Beth am rannu beth rwy ti wedi ddysgu am y brechlyn MenACWY gyda dy riant neu warcheidwad? Bydde di'n cael gwybodaeth i fynd adre gyda ti cyn y brechlyn a gallu di ddangos y fideo yma iddyn nhw. Gallu di hefyd anfon dolyn atyn nhw i wefan Iechyd Cyhoeddus Cymru.